Пурте пӗлекен БРИКС пӗрлешӗве 5 ҫӗршыв кӗрет: Раҫҫей, Бразили, Инди, Китай тата Кӑнтӑр Африка Республики. Пысӑк ҫӗрсен пысӑк проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме халӗ БРИКС ятпах ҫӗнӗ банк ӗҫлет. Ун тӗллевӗ – асӑннӑ патшалӑхсенче инфратытӑм аталанӑвӗн проекчӗсене укҫа-тенкӗпе пулӑшасси. Ун представителӗсене паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительство ҫуртӗнче хапалларӗ. Тӗнчери мӗнпур ҫӗршыва канӑҫсӑрлантаракан икӗ тӗп ыйту паянхи калаҫӑвӑн шӑнӑрӗ пулчӗ. Пӗри – ҫынсене таса та пахалӑхлӑ шывпа тивӗҫтересси, тепри – хыт каяшсене тӗрӗс тирпейлесси. Ун валли тасатакан ятарлӑ ҫурт-йӗр хута ямалла та укҫа кирлӗ. Ҫак ыйтӑва татса пама БРИКС шутне кӗрекен Раҫҫее ҫӗнӗ банк пулӑшма хатӗр. Ҫавна кура ҫӗршыв патшалӑхӗ 2018 ҫул пуҫламӑшӗнче Атӑлҫири хуласене суйласа илет те вӗсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Калӑпӑр, Чӑваш Енре ҫак укҫапа Ҫӗнӗ Шупашкарӑн Атӑл ҫыранӗнче вырнаҫнӑ тата БОС тытӑмне ҫӗнетме пулать. Проектсен калӑпӑшӗпе укҫа-тенкӗ виҫине палӑртакан хутсене йӗркене кӗртсе ӗлкӗрмелле. Ун валли республикӑн шӑп та лӑп пӗр уйӑх пур.